Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára goto sóbokor mazé e fatattún ekbare uoror sóbok zibá asé íba foijjí. Aijja dui nombor zibá asé íba foriyum de ziya. Bismilláhir rohmánir rohím. Sóbok íbat fori sai, hoto zonor hoto mon, ókkol mon ekot bon, bonor kodom agor thokot, bonot on fotthon no on, obon zon dóngco gon. Tóile ebar añára ezot zai, hare foro o ho, tare foro o to, hoto. Soikká zare foro o zo, na, zon. Orofe or, hoto zonor. Hare foro o ho, tare foro o to, hoto. Mare foro o mo, na, mon. Hoto mon. Hoto zonor hoto mon. Orofe ókkol. Mare foro o mo, na, mon. Ókkol mon. Fore e ka, ek. Orofe ot, ekot. Bare foro o bo, na, bon. Ekot bon. Ókkol mon ekot bon. Bare foro o bo, na, bon. Orofe or, bonor. Kare foro o ko, dare foro o do, ma, dom. Kodom. Bonor kodom. Fori a ga, ag. Orofe or, agor. Tare hádori foro o to, théla di tho, ka, thok. Agor thok. Orofe ot, agor thokot. Bonor kodom agor thokot. Bare foro o bo, na, bon. Orofe ot, bonot. Foro o théla di o. Orofe on, o on. Bonot on. Fare foro o fo, tat ottoroi foro o to, na, ton. Fotthon. Nare foro o no, fotthon no. Foro o théla di o, orofe on, on. Fotthon no on. Bonot on, fotthon no on. Foro o, bare foro o bo, na, bon. Obon. Zare foro o zo, na, zon. Obon zon. Dare hádori foro o dho, théla di dho, na, dhong. Care foro o co, dhongco. Gare foro o go, soikká na, gon. Dhongco gon. Obon zon, dhongco gon. Tóile añára goto sóbokor mazé e fañssár ya loiyóre, mouzu loiyóre foijjí. Ebar tó arekkán arekkán sai. Foro o, zibar mani u, ong uçé. Zendilla o ibá añára ene orof to orof. Uggwá orofottún mani uçé de, ere bútore o ibá yó. Tóile maro, haço, zo, aiyó, tuá u, tuá ong, la u, la ong, lou ong, endilla. Tóile oi, oi bólte thu. Ziyán nozorot asé, sukor muúntu asé ekkán zinis, yíanoré tuñí o kitab folo sai, o holom folo sai, yían hoóde o hoóde hotá ibá. Tóile areggwá o hoi añára, o ibá añára muúntu faiyum, o hoóde ibá ziyán nozorot nái. Tóile ebá lekát mazé, salumor mazé oi leká foré. Tóile oi hoór somot eçé o loiyóre ya zibá milainna asé ya, e ya ibá añárattún silent ot fori zagói de. Silent letter hoóde no asé de English or mazé, endilla añárattún silent letter asé bout zagat, eçé bútore yíano ekkán. Tóile orofe or, orofe or, ibá óiye de ákerair mani. Zendilla kitabor omukor somukor, e yíanor uánor endilla tendilla hoó de indiriya. Tóile endilla or ibá endilla killa gorá giyé, ibá foro o ra ororé endilla gorí ana giyé diya. Toi bout lofz ókkol asé de fisottún foro o ra diyóre fura. Ibá loiyóre de, ibá loi zehón odot modde leká fore, tohón ibá loi ibá loi uggwá thana thani buzíte muckilat dehá za. Etolla bóliyóre añárattún ibáre mukti surot aniyóre endilla gorá giyé. Endilla orofe ot, hoó de ibá yó endilla. Hoó de foro ot a diyóre kessú lofz fura de inor modde, ibá ot ibá diyé né naki ubá diyé yían buzíte yáto no dile hono ot ibá diyé né yían endilla buzonor modde muckilat dehá zaibo bóliyóre añára ibáre mukti surot ani orofe ot. Yar bade orofe on. Ibá yó endilla hoó de. Mane kessú lofz asé de fisottún foro on a diyóre fura. Zendilla yóto asé onora mukti surot modde son. Ede mare foro o mo na mon. E foro o na diyóre fura iya. Foro o na, bare foro o bo na bon. Ibá foro o na diyóre fura iya. Ibá kintu hoó de foro o na. Montor ibáre añára endilla leni de, ibá orofe on en hoiyóre foriyum, ibár mani óiye de bana krang uçíbo de. Lou krang, tua krang, sa krang, abar ibá hárangor krang noó. Tóile abar ibá añára goto sobokot no fori, video lamba ói zargói de tolla no dahái, ebar no ibár tofsir sai. Ibá óiye de okkol, zibá Mogot mane miya leké. Ibá tarallai toratori óileyo, añárattún okkol yíanoré zodi sadot mazé báñgiyóre lamba gorí leká fore dóile, foro o thela di o kat ottoroi foro o ko, okko, la hangami, okkol. Endilla gorí lekón fore. Ar okkol hoó de lofz ibá, ei Mogot lla miya hoó de leká ibá, beci zagat mazé estemal ó, beci zagat leká fore, gono gono aiyé. Tóile etolla bóliyóre ei lamba soura beha goríyóre leká fore ar beci zagat aiyé de hísabe añára ibáre mukti surot ainní de. Ar noóile ei okkol hono oinno lofzor fisottún fura de endilla de noó. Montor ibá beci zagar mazé estemal gorá fore, endilla gorí lekíte lekíte thaim ekkán bec zagói bóliyóre, añára thaimoré shortcut ot aníbolla bóliyóre, ei okkol ibáre uggwá baçit mazé loi aní endilla goijjí diya. Foro o, la les ekkán aní, la ekkán aní, ede bazai di, o indi hangami gan di iya. Ei, ibá óilde orofe okkol, zendilla okkol mon ekot bon hoiyé de ede bútore tuni diya. Ar okkol ibáre añára kitab okkol, bac okkol, holom okkol, manúic okkol, endilla endilla ze hono namor fisottún plural banaibólla okkol ibáre estemal gorí. Endilla aró duwá lofz asé, zinore plural banaibólla estemal gorá za, okkol baade. Ino añára muúntu cíkiyum. Yar baade añára 3 nombor sobokor mazé o de oire bad diyóre e sairgúa muktasori lofz fa giyé yiánttu. Orofe or, orofe ot, orofe on, orofe okkol. Tóile endilla muktasori lofz onorattún hoito sual ait fare, endilla ki forat tákiyum de né? Noó. Endilla muktasori lofz 20 hañsa hañsi asé añárattún. Zin fonnáre buzíte asan óibolla gorá giyé. Tóile báiyain ókkol, añí onorár hañsé duiyán ziníc hoitám sair. Añára to decót mazé, Bormát mazé bout furan bosór lóti ere zala fura hái hái aiyír. Endilla koum beggún, beggún koum, one óite, añí óite, onor gucthí óite, añár gucthí óite, eçé honikka bad no za. Beggún zala fura hái hái ere bout kiyé age age dec eri diyére aigiyói, abar bout kiyé ehón eri diyére aiyér dó asé, abar bout kiyé refugee Rohingya, endilla endilla añára to zala hái de, onora zano, beggúne zane de hotá. Toi añí Bangladecór mazé 12-13 bosór foijjonto aiccí. Toi e zagar mazé Rohingyar zuban hoó de inore eçé solte fitte beci muckilat, beci híngsar mukámuki on fore. Tóile etolla báiyain ókkol, añí e decór bácare zeddúr fari eddúr ene mukór mazé firai felaiyí. Añáttun toratori Rohingyar zuban hoó de in mukóttun maze maze baza baza ói zagói, aito no sa, yíanolla añí onorár hañsé maf sai. Añí ekkána ediyar hotá ekkána ekkána bair ói bóliyore añí hono Bangali de yían no. Añí óilde onorár zati, ar añáttun mukót mazé ediyar hotá fijjé de. Añár ontorot de onorálla tái giyé goi. Toi onorá thókiban bóliyore Onorá no thógon fán, onorár suk kúli didde fonná egín foráite. Onorá ek dháhattú thóki zorgói, onorá thár no fódde. Onorá zodi fonná egín forón, egínor mazé grammar óite za kissú Rohingya zubanollá dorhar ói, Rohingyar elómollá ziín dorhar ói, en beggín faiban. Inglícor grammar, Mogor tedda, egínore faáte faáte zora zora thura thura gorí gorí ere abar zura dede, function ín, e fonná ín diyore cíkit faribán de. Añí onoráre ín beggín deháiyum muúntu, toi acá gorí onorá e serialot tákiban. Ar ín onorá zará noiya noiya ehón soón, ítara ói de e Mukor TVr channel-ottún ageyó sobok ín tulá giyé. E foóila sobokottún lotiyóre onorá zodi saáiyore óde gour goríyore amol gorí, e kitabot lekí dekí mukedi goríyore zodi aiyón de óile onorá ín ekbare foriskar babe ki hoóde hárasira goríyore buzí aitó faribán. Ín añárár osol fonná, ín añárár mirasi fonná. Ín añárár yence muya nái, ín añárár rura. Acá gorí buzí faijjón, azi eddúrot rakí, muúntun aró sobok asé, 3 nombor sobok aró foddiyo duwá asé, ín fori bade añára 4 nomborot gile abar notun kissú forim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.